How I've tried written down the words to say it is time. I've been waiting 5 days to explain how you make me feel inside. Baby, got it all figured out. Wanna do this right. There's no doubt in my mind. And tonight I am going. Touch my hair, it all goes away. The things it sounds so cliche. What I am trying to do is say I love you. What's the point for browsing website? Got it all figured out. Wanna do this right. There's no doubt in my mind, baby, you're the one. And tonight I am going all the way. The way you touch my hair, it all goes
が出てますが、私の認知では、自動車の部品や、工具が十分にないです。あとは一つだけの授業っていうのが、ガチな一般的です。部品と工具を、必要としない、視覚教材を用いた授業展開をしようと思い、動画編集や CG をやってきたのがきっかけです。今ガーナでは、学校に PC があるない、こちらのICT に対するモチベーションが低い傾向にあり、施設が整っているところでも、モチベーションが低い学校がいくつもあります。その理由としては、ICT の授業内容が、仕事に結びつく授業内容じゃなかったり、楽しくなかったりすることが、その原因の一つとして考えられています。今回 CG を担当したんですが、テレビや、音楽でダンスが好きなガーナ人にとっては、CG はとても興味を持っている様子でした。今ガーナのテレビミュージックビデオでも、CG は一般的に使われ始めていて、その CG がどうやって作られているのかで、自分が撮影したものに対してどうやって CG を入れているのかというものを、今回のワークショップで体験してもらいました。でその体験を通じてですね、仕事に就くことがイメージできたりとかで、本来 ICT を勉強することって楽しいんだろうというものを、感じてもらえたのかなというふうに思います。やってよかったです。2017年度に入隊の大橋あさみです。やろうと思ったきっかけは、生徒が授業で学ばない、今まで見たことのない ICT 分野の、新たな一面を見せることで ICT を学ぶ面白さにつなげれたらなと思い、開催しました。あと私がこの学校で6代目のボランティアなのですが、今まで ICT の関連のワークショップをやったことがないっていうのも一つのきっかけになりました。やってみての感想は、生徒はもちろんのこと ICT の先生たちにとってもとても楽しい内容だったみたいで、ワークショップ中も大変協力的で、そこがとても嬉しかったです。ワークショップ前日に校長先生からワークショップ中止するよう告げられた時はどうなることかと思いましたが、前日まで何が起こるかわからないガーナあるあるのトラブルもありましたが、生徒たちの楽しそうな顔を見て、本当にやってよかったなと思いました。よかった。It kind of feels like this. Hey, would you stay with me till the sun goes so easy. Let's make a dance. Makes us look like movie stars, and you make me sing, yeah. After assign macro, you can move your snake. You make me sing, yeah. Come on. I just wanna be close to your body. Close to your body. Oh, I just wanna be. Oh, I just wanna be. Hey, what you say? Wanna stay in a hotel? Champagne and room service all night. Girl, I know this ain't no plaza, but I think we'll be alright. Ooh, come
all about doing what you can to have a good time. But baby, when I'm with you, I have the time of my life. Oh, you make me sing, yeah. You make me sing, yeah. Come on. Oh, you make me sing, yeah. You make me sing, yeah. I just wanna be close to your body, close to your body, close to your body. Oh, I just wanna be close to your body. Give me some sugar, honey, close to your body. Oh, I just wanna be. Ooh.